Ити туох хомойон Ньургун? Дьикти баайы хомус. Билбэтим. Аҕам төрүт ыыттарбат этэ. Ити хомуһу аҕам кистээ кистээ буолатынар. Тоҕо да? Эппэтиннэр кистээн. Умнай хайыйан. Бэйэтэ хомус тематын саҕалаата уонна атын темаҕа кэситиэххэ диэр. Үтүө күн буолуохтун күнү Смарт библиотека ааҕааччылара атырдьах ыйын хүрбэһэтис күнэ Россияҕа киинэ күнүнэн биллэриллибитэ. Онтон бүгүҥҥү ыалдьыппыт эмиэ киинэни кытта ыкса ситимнээх YouTube каналга хахалыы киинэлэри, нуччалыы омуктуу кинилэри обзордуур. Билсэн кэбиһэххэ Николай Аты. Үтүө күннэ. Оттон бастаан бэйэн сукунан кыратык билиһиннэр, көрөөччүлэрбитигэр хантан төрүттээххиний, ханна үлэлии-хамныы сылдьаҕыный? Мин булан Горнай улууһуттан, Одуну нэһилиэгиттэн Маҕарасна сылдьабын. Бэйэм булаан манна куоракка оҕо айымньытын дыбарыһыгар эбии үөрэхтээһиҥҥэ уһуйааччынан үлэлиибин. Куруһуогум аата сахалыы тыллаах КВН. Оҕолорго үлэлиибин. Хэп. Онтон бу уопсайынан киинэҕин тириһин хас сааскыттан хаҕаламмытай? Онно YouTube ханаалыҥ хас сылтан үлэлиирий? Киинэниттэн киһи барыта көрөр билиэ. Ол иһин хардара маннык камераҕа сыһан баар этэ. Тугу досторбун сөбүлүүрүтүм бэйэм камера мин хох буолла дьэ ол иһин туран интерес баар этэ. Ол иһин антан атын хайысхаларга билибээбин көрдөөбүтүм булум барытын боруобалаан көрбүтүм. Антон була бу аҕыйах биир биир да сыл буола илик. Киинэ ырытыахха хэпэбиттэн буолбута. Бастаан биир сыл спорт каналын оҥорбутум. Онтон спортка арый сыһыаным оҕобуттан тугу хатыгыный тугу хөбүлүүбүнүй диэн баан киһи барыта киинэ көрөн баан ырытар табаарыстарын кытар ол оннук курдук холобура бэйэм санаабын этэр гына канал оҥостубутум. Олох хахалыы тылынан дии? Оттон ити хахалыы тыл диэн була ити сахалыы тыллаах КВН-тан кэлэр. Бэйэм булааны КВН-ҥа эмиэ оҕолору сахалыы тылга уһуйабын буолла. Осунан саха КВН-ниха патриотизмы маны ииппит курдук буолан тахсар. Онтон Хахалыы киинэни ырытааччылар, вообще хахалартан киинэ ырытааччы бэйэн хоҕотоҕо биккини ютубка онну көрдөххүнэ. Аха. Аха. Хэп, ону улаана бастаан обзордан хахалаабыккын кэнтэн дьон хайдах ылыммыта эйигин? Бу хахалыы обзордуур уол баар эбит диэн холобура. Бастаан киһи кыбыстар. Маннык YouTube канал арыным, камераны холбооммон бэйэн көстөн хаҥараргын кыстаҕын бу. Аны шей бай киинини көрбүтүм, аны биир наадаҕа бырахтаатым, ол наадаҕа барарбар 30 минуталаатым обзор устарбар. Аны хаддары хаһан да манна хытыахпын диэн буолбута. Будь что будет диэбит курдук, аны камера холбообутум, хаҥарбытым, бараабытым уонна оттон киэһэ кэлэн монтажтаабытым, уонна будь что будет диэн укпутум. Аны бары поддержкалаабыттара. Это үксүн табаарыстарым була. Бастаан Инстаграмҥа көҕүн хайыыбын, аны бэйэм билэн дьоннорум көрөллөр була дии. Аны поддержкалаабыттар, оннук Аны уже барбыта дии. Онтон ити сахалыы киинэҕэ хастагы сахалыы киинэҕэ хата мин дьолбор булу хайдаҕа да үчүгэй киинэ түбэспитэ. Тиэтэйбит киинэ тахыбыта. Аа, бу хотураата быйыл эрэ дии. Аны тиэтэйбит былаана шөй хартына була дии. Хайҕаан, ата маннык эмиэ ханаабын эттэҕим дии. Онтон бастакыннан же допустим ити сулус иин курдук киинэлэргэ оҥорбутум буоллар баҕаратын буолуо этэ. Онтон бу холобура киинэни көрдүн. Онно ырытаргар туох критериялардааххыный холобура? Тугун-тугун көрөҕүнүй? Оннук үлүгэр суох. Бастаан просто били тугум бу киһини төһө тутарын. Бастаан киинэ көрөр курдук көрөрүм бу. Просто зритель курдук. Аха. Онтон уже били киинэ көрөн иһэҥҥин киһи маннык кутун хүрүн туппатаҕына уже сыыһаларын көрөн киирэн барар. Онтон уже маннык обзордоох эбит диэн уже уже маннык бэтим атыннык таккыдыы булаабытым буола уже били киинэни сыыһатын көрдүм эрэ уже ырытан киирэн барар. Аа, оннук аҕаланар диэ. Аха. А так шөй киинэни биир тыынын көрөн биһэҕин бу. Уонна эмиэ оннук шөй обзор оҥорор. Оло идеальный киинэ диэн баар долох. Туох да сыһата барыта үчүгэй. Сыаната, артыыстара, сюжета киһини тутар. Хахаларга хахалы кина. Почти это вот же субъективизмна кииребит. Ага, это личнэн бэн ханаҕар. Субъективно пока хуох, но мин ханаабар биир мин бэйэм хөбүлээбэтэх сыанам ити туохха мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэтти. Ити киинэ барыта үчүгэй, но ол били биир сыананы хөбүлээбэтэҕим. Уонна барыта үчүгэй. А, онно барыта үчүгэй диye. Онтон YouTube каналга элбэх баа көрөөччүлэрдээх эбиккин дии. Кини ити көрөөччүлэр холоро көрөөччүлэр целевой аудитория кимнээҕий? Эдэр эдэрдэр дуу, кырдьаҕастар дуу? Эр дьоннор барыта. Эр дьоннор да? Оҕо барыһан эр дьон. Кыыс өттө аҕыйах. Кыыс өттө аҕыйах этэ да? Бэтим. Тоҕо Ото бу каналын хайдарыгар мин көрбүтүм ити холоро профессиональный уоттардаах этин туота камера холор хотойга устубатын биллэрди уоттун холоро киһи көрдөҕүн харазы бу профессиональный дьарыктанар эбиттэн көрөр онно харазы били киһи биир тыына маннык бардын көрөр көрөр уотун туруорууту микрофоҥҥуттан хаҕалаан да ити ини ким эмэ спонсордуур дэбитэр олох бээн Бээн. Барыта кумаахынан, скотчунан диэби курдук буолла. Ол микрофоном Алиэкспресс, прожектордарым ити Телекомтан атыласпытым парковойга эндиби курдук. Ча камерам үчүгэй. Камерам үчүгэй. Только простой да камеранан инниги оҥорохха дьыала камера тыас буолар. Эһэнааҕар хахылыы киинэлэр атын Кин атын да омук кинилэртэн туох уратылааҕа, туохха хатары индивидуальнаһа? Бастан турантан туох буолуо дии иитии, итэҕэлбит, айылҕаны кытта сыһыаммыт деген. Аны сорох көрөөччүлэр биһиги да харахпытыгар боростуой киинэ курдук буолуо, күннээҕи олохпут буоллаа дии. Онтон атыттар, атын омуктар көрөллөрүгэр бу дьиннээх айылҕаны кытта сибээстээх дьикти норуот маннык талааннаах Күстээх баай итэҕэллээхтэр. Оннук норуот тиһааныллар буллаа дэ. Ол иһин именно ол устан иһэ ханаада буолуо дии просто бэйэбит олохпутун, бэйэбит философиябытын уһуллахына атын омуктар атыннык көрөллөр буолуо дии быдан сананаллар буолуо дии биһиэхэ баар буоланна ол иһин. Оннук дии. Онто ити холобура киинэ киинэҕин ырытан таһардым, обзордаан таһардын YouTube каналга таҕыста. Хас да киһи хас да тыһыынча киһи көрдө да мантан иһин бир режиссердарга, продюсердарга иһин сценаристарга бээлэри тиийэрэ буолуо дии. Ону холобура реакциялара хайдах буолааччыный? Сөбүлэһэр түгэннээхтэр дуу эбэтэр ураты барбыт түгэннэр эмиэ баар буолааччы дуу? Атыттары да билбэппин, мин билэрбинэн холобура ити күлүк хомуска оҥорбутум дии. Онно Петяҕа бэйэтэ биллибитим режиссерга. Бу таһаран эрэбин диэн. Обзор оҥорон эрэбин диэн биллибитим. Саха муҥуйлартан көҥүл ылбытым, бу киинэни туттуом диэммин, материалбар туттуом диэн. Барытын оттон маннык бэйэм көрүүбүн этиэм диэн режиссер давай биһиэхэ хахалар курдук наада диэбитэ онно Петяҕа онно туспа махтал кини оннук киэҥ көҕүстээх критикаҕа наадыйар өйдүүр оннука оннуттан эмиэ бэйэм өттүбүттэн эмиэ үчүгдүк критикалыахпын наада буоллаа дии мээнэ куһаҕан ону куһаҕан диэн дьооппун буоллаа дии үчүгдүк быһаарыахха наада ол иһин эмиэ туспа эппиэтинэстээх оннуттан оннук улахан хоох Такота баҕар ким эрэ хайаабыта буолуо, огома мин кимҥэ да куһаҕаны баҕарбатаҕым. Кумуппутахпыт алҕас. Инта холобура ханнык эрэ бу бу киинэ үчүгэй баайбыттан холоро таһардын дии. Үксэ сөбүлэһэллэр дуу, мнениян кытта эбэтэр хороҕор утары барар түгэннээх буолааччылар дуу. Олох сыыһа тааныник буолбатах бу киинэ үчүгэй дии холобура. Ханаҕын кытта. Марвелларга баар буолуо. Марвелларга ханнык эрэ киинэлэрин хайаабытым онно Онно сыны кута үчүгэй индиятан киһи киһи ыраас буоллаа дии. Итинник ити бэйэм муннук киинэни сөбүлээбэппин ити Марвеллартан сорох киинэлэрин сөбүлээбэппин. Марвел фанаттара элбэхтэр буолта. Ээ хайдаах индия курдук хайыыллар. А так в целом хо нормально. Сөп. Онтон үс хаамай маннык сөбүлээбит киинэҕин ханныктарый? Уонна тугун иһин сөбүлээтин? Эни ырытыахха. Биирдии-биирдии. Үсүһүнэн саха киинэтин таптыырга Хүҥкүл миэхэ оруол оҥорбут киинэ Кэскил иккис чааһа. Бастакы чааһа диэхпин, бастакы чааһа арый маннык кылгас-кылгас чаастартан оҥоһуллубут буолан сценарный хода хоох диэбит курдук. Онтон иккис чааһа чахчы киинэ. Конфликтаах, драматургиялаах, таптал линиялаах, били икки противостояние, куораттар дэриэбинэлэр, инде курдук актуальный баай темалардаах, олох острый баай юмордаах. Киинэ өттүнэн көрдөххүнэ ити ынырык табыллыбыт киинэ. Наачай киинэ уонна иккиһинэн мэхэнэхпэ дьикти хас. Бу хататаата бутум дьикти хаска улаан Никита Ржаков үрэхтээх киһи ГИКка үөрэммит режиссер диэн биллэр хайдаҕара повествованиятын үчүгэй баҕатык тутан оҥорбут, онтон устуута игин барыта дьиҥнээх били сэбиэскэй киинэ курдук хайда эрэ киинэ киинэ курдук дьиҥнээх киинэ курдук олох били бу били обычно били кэпсээни оҥордоххуна типа кэпсээни быдан үчүгэйин дииллэр Вообще түһэр курдук дьикти хаас ким да оннук кинигэтэ тиийбэтин диэбэттэр. Олох кинигэтин түспүт киинэ курдук. Ол иһин дьикти хаас. Оннуттан бастакы миэстэ үрдүбэр күн хаһан да киирбэт буолла дьикти. Аан дойдуну аймаабыт, Оскарга тиийэ сыспыт, холобура төрдүс номинанын киирбитин ыччалаттан, онно атын киинэни ылбыттар этэ. Ити киинэ буоллаҕына Эмиэ тугунан оҥоһуллубут ити кэпсээнинэн оҥоһуллубут ити онон кэбистим. Иннэ улаанаттан эмиэ барыта эмиэ обзор оҥорбутум дии онно визуальнай повествованиелаах экспозициятыгар геройдары билсиһиннэригэр маннык прием бөҕөтө туһаныллыбыт, ол дьиҥнээх улахан киинэлэр курдук. Оннуттан артыыска ити били Иван оҕонньор кини бэйэтэ туспа харизмалаах кадэрэ дьиннээх эһээ курдук хайдара сылаас паай киинэ. Кинотеатрга олорон бам хахалата маннык киинэ хоох тиһанаабытым олох хайдары маннык иһиҥ халыйан хаалар аймахтарга ханыгын чугас дьоҥҥун ханыгын эмиэ да хомойоҕун эмиэ да үөрэҕин дара маннык дьинээх киһи олоҕо биир киинэҕэ баар курдук киинэ үчүгэй баайы киинэ. Ол иһин били омук ириэр баран онтон ону оҥкотун көрөннөр хайхаабыттара буолуо дии. Аха, то уонна ханнык да омукка иһин биир бары эһээлээхтэр оҕолоохтор ол иһин иһин вечный темалар буллаа иһин биир. Онтон бу хаха киинэтэ өссө үрдүккэ дабайарыгар өссө били этэргэ ылыча наһаа да Оскар да буолбатар да өссө улахан маннык таһымҥа тахсарыгар саха киэнтэ хайдах буолуохтааҕый? Туга тиийбэтий санааҕар? Мне часто ыйыталлар онтон эксперт киһи эксперт буолла мен ата просто маннык эппитинэн хааммытынан ыллаххына да холобура киинэни сайыннарбыт омуктар холобура японецтарын бааллар холобура Куросава киинэлэриттэн билигин да вдохновись гыналлара буолуо Голливудка оннук ти же Южная Корея билигин эмиэ мода Пон Джохон Паразиты воспоминания об убийстве ити же Тарантино лааҕын иин бары ити Азия өттүттэн үтүктэн оҥороллор буллар диye онну мэхэнэхпэр биһи сахалар онтон хаалсыбат бахтаахпыт дьаһаныбыт холобура ылан көрдөххө сахабыт да быһаҕа аан дойдуга эппиэттиир буолаа дьэ хомуска оонньуур да битти остар Олоҥхобут. Олоҥхобут да баар, холобура суруйааччыларбыт да бааллар. Ол иһин киинэ диэн эдэр искусство буоллаа дии. Ол иһин кэм кэлиэ дии саныыбын. Улахан улахан киинэ уже мин иннибэр ким хаһан да киирбэт көрдөрдөҕө дии. Ол иһин талааннаах дьон сахаларга баар. Онтон тохтуон хөбө диэн ити харчы иинэтиттэн иин буолуу, поддержкалааһын өттүттэн уонна кадр иититтэн эмиэ тутулуктааҕа буолла, конечно, уонна сценарий иинэттигэр графика интернет барыта кэлэ дии саныыбын. Хин би барыта доступный буолан иһэн де урут холобура киинэ устун хэптэх камера хас биирдии киһиэхэ оһоҕо буолуо дии. Онтон билигин бараларга баа олонур же курдук CGI-дар оннуктар маныктар арый доступный буолан иһиэхтэрэ дии саныыбын. Графика өттүгэр эгин устан иһиэхтэрин наада, устан иһиэххэ наада, онно бириэмэ барытын хайыр ини. Тунна кэпсэтиибитин манан түмүктүүбүт. Николайга махтанабыт. Бэрт үчүгэй баай кэпсэтии буолла. Оннуттан Smart библиотека аатыттан Биһиги махтал сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Махтал. Да. Все.